Hola Acuario, este es tu horóscopo, tu pronóstico para el mes de marzo de 2022, seas Acuario hombre o Acuario mujer. Horóscopo, pronóstico para el mes de marzo de 2022. Entonces, horóscopo, pronóstico para Acuario en el mes de marzo de 2022. Bien, <coughs> primer pronóstico, Acuario, en especial es tanto para Acuario hombre como para Acuario mujer, ¿no? Pero especialmente Acuario hombre se va a estar alejando de aquellas personas con el, de las cuales eh, se puede estar alejando de un trabajo o de las personas con las cuales, por ejemplo, si eran compañeros de trabajo que, no sé, eh, frecuentaba, se puede estar alejando de amigos, pero es como que realmente le conviene el alejarse de estas personas. ¿Mm? Bien, Acuario, de vuelta a la misma idea. La carta del trébol es la carta de la buena suerte. La primera carta es como que incluso te va a convenir el pelearte, el discutir con alguien. ¿Por qué? Porque esta persona con la cual te peleas, con la cual discutís, es una persona totalmente inmoral e interesada. ¿Mm? Como que, en especial si es Tauro. ¿Mm? El Papa invertido, como que quiere sacar provecho de, de vos, ¿Mm? pero eh, es, es como que de alguna manera te conviene pelearte o discutir con esta persona porque no es buena para vos. ¿Eh? Puede ser una amistad, un amigo, la carta del perro, ¿Mm? ya seas Acuario hombre o mujer. Acá está de vuelta Acuario, Urano, el juicio. Bien, Acuario en marzo realmente tiene bastantes dudas sobre una persona de su hogar. Este, seas es Acuario hombre o mujer, acá hay un hombre, Cáncer, Escorpio, Pisces, que está en tu familia o es como de tu familia. ¿Mm? Eh, como que Acuario desconfía de esta persona, que es muy. como que frecuenta mucho tu hogar o está directamente en tu hogar. ¿Mm? Incluso puede estar dudando, Acuario, el realizar alguna actividad o trabajar desde su hogar. ¿Mm? Eso también puede ser. De vuelta a la misma idea, ¿eh? Acuario parece complicado en el hogar, fíjate, hay una mala influencia, sota de bastos invertida, <coughs> una persona que está un poco, es un poco mala, actúa con, con poca claridad, el amor, es como que... Hay una persona que actúa bastante mal dentro de tu hogar ¿eh? y vos decís, pero esta persona me quiere, me tiene afecto en verdad, y si es así, ¿por qué tiene esta actitud? ¿Mm? Bien, Acuario, plano laboral, eh, plano de tus responsabilidades. En el plano laboral aparece excelente. Eh, Caballo de Oros, el emperador, el mundo. Apareces trabajando bien con responsabilidad. Puede haber algún que otro problema, pero no nada complicado. Eh, una excelente relación con tu jefe. Y si vos, y si vos eh, sos tu propio jefe, como que obtenés frutos, ¿m? la carta del mundo, porque como que trabajas bien, haces las cosas bien. Eh, esto, la carta de la nube, más que problemas, que puede haber algún que otro problema, pero nada, nada serio, nos habla de como que estás en marzo bastante obsesionado con tus responsabilidades. Mira, de vuelta la figura paterna. Acá te había dicho Acuario, mejor dicho el Tarot te había dicho como que estabas dudando de un hombre de Cáncer, Escorpio, Piscis. Acá vuelve a aparecer en tu hogar. ¿Mm? Para los Acuarios, para los hombres o mujeres Acuarios que eh, tengan a, a su respectivo padre viviendo en su propia casa, es como que ahí la situación va a estar un poco tensa. Bien. Después. Bien, Acuario, nos habla de ante problemas ante situaciones confusas, a pensar muy bien en lo que se hace, ¿eh? en lo que tienes que hacer, para evitar sorpresas desagradables, el sol invertido. Entonces, en, en, en marzo sin duda va a haber algún que otro problema, nada grave, la carta de la nube, pero ¿qué te dicen las cartas? ¿Qué te dice el tarot? Que te tomes tu tiempo para para reflexionar, para decir, bueno, ¿qué hago? ¿Eh? Eh, que lo pienses bien, cómo actúas ante este respectivo problema, para no después de decepcionarte o para no meter la pata. Mm. A ver, tío, matecito. acuario no es no es buen momento si tenés ganas para para los acuarios que quieran cambiar de trabajo que quieran ganar más dinero no es buen fíjate eh, la irresponsabilidad no es buen momento de abandonar tu trabajo y salir a buscar otro trabajo no no es buen momento eh, la irresponsabilidad Bien, cuidado, Acuario, eh, cuidado. Acá te había salido como que tu jefe estaba contento con vos, para, para aquellos Acuarios que tengan jefe. Pero, fíjate, eh, no es buen momento de vuelta a la misma idea de alejarte o de actuar de manera un tanto temeraria para con tu jefe acá está tu jefe porque él parece estar actuando bien con vos ¿Eh? Eh, no, es, no es buen momento de alocarse ¿eh? o que te aloques con tu jefe con tu jefe o con algún o con alguna puede ser una persona de aries sí puede ser que te aloques con la autoridad también no, no es buen momento Bien, el trabajo de vuelta. A ver, el trabajo está bien, Acuario. Estás bien en el trabajo. El que puede estar actuando de manera un poco temeraria, eres tú. ¿eh? Eh, el trabajo está bien. El trébol, el mundo. ¿eh? El trabajo a nivel laboral está bien. Pero vos, Acuario, es como que estás... Como que querés irte del trabajo, como que podés tener una actitud temeraria para con tu jefe o para con las personas con las cuales te desenvolves. Eh, pero bueno, el trabajo está bien, eh, muy bien parece. De vuelta, en, en tu hogar parece estar todo bien. Sin embargo, va a haber algunos temitas no grandes problemas que van a generar alguna que otra discusión. ¿eh? En general el hogar está bien, pero bueno, como todo hogar, hay alguna que otra discusión. Cuidado, Acuario, con una persona de Tauro. Mm, de vuelta. A pensar muy bien cómo actúas con esta persona de Tauro. Puede que haya un vínculo afectivo. Aparece una situación conflictiva con una persona de Tauro. De vuelta persona de Tauro, poco clara. Piensa en su propio beneficio. ¿eh? Eh, Tauro está muy mal aspectado para con vos en, en marzo. ¿Mm? De vuelta hay una persona que quiere sacar provecho, una mala persona, la mala compañía, la frustración, y es como que vos, Acuario, te enojás con esta persona o das batalla. Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muysimpletarot.com. Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.